pamagpakilala karing sagala. Ing Santa Cruzan metung yang tradisyun a magsilbing maragul a taluktuk ning kapagmasusyan ning Flores de Mayo. Ing amanung Santa Cruzan menibat ya king amanung Kastila a Santa Cruz, a mangabaldugang Santa Cruz. Iting pakamalan a tradisyun, gaganakan ne ing pangatuklas ning tune krus nang Jesucristo kang Santa Elena, ing indu nang Emperador Constantino. Lakwas pa king pamipalabas king kayapan, ing Santa Cruzan metung yang patutu king kekatamung kasalpantayanan, debosyun, at kapasalamatan king Apung Ginu. Ing balang reyna, mangabaldugan yang metung a birtud, metung a pigura ning Biblia, o metung a titulu a makasuglung king Nuan a Virgen Maria, a magpaganaka kekatamu karing ulaga ning Kristiano. Umpisan ta na ngeni ing pamipakilala da ring kekatamung sagala. Reyna Banderada, a gaganapan nang Sister Francesca M. Embalsado, bilang representante ning Manibaug, Pasig at San Pedro Calungsod CPC. Iya ing reyna a magdala king bandera ning Ginu tamung Jesucristo, a sisimbulu ning tagumpe ning kasalpantayanan a Kristiano. Reyna Esperanza, a gaganapan nang Sister Christine Eunice de Lara, a representante ning Kalsadang Bayu at Doña Adela CPC. I Reyna Esperanza papakit na kekatamu ing birtud ning pag-asa karing talasalpantaya ba manatili lang matatag king pangaku ning Dios. Reyna Fe, a gaganapan nang Sister Cassandra Luis D. Luwat, bilang representante ning Bayung Sunis nang San Iñigo Choir at Extra Minister of Holy Communion. I Reyna Fe, ing kayapan ning kasalpantayanan a mamaus karing Kristiano ba manalig king Dios king sablang panaun. Reyna Justicia, a gaganapan nang Sister Athena May B. Dodd, bilang representante ning Mother Butler Guild at Apostolado ning Panalangin. I Reyna Justicia papakit na kekatamu ing hustisya a pasiknangan na la ngan ding sabla bang isundu ing katutuan at katuliran. Reyna Abogada, a gaganapan nang Sister Precious Tyra Villanueva, a representante ning Manibaug, Paralaya at San Antonio de Padua CPC. Reyna Abogada, magrepresenta ya kang Maria anting kekatamung talapagtanggul a malugud a mamilatan karing keyang anak king arapan ning Dios. Reyna Sentensiada, a gaganapan nang Sister Princess Lishi David, a representante ning Santo Niño CPC at Holy Face. I Reyna Sentensiada, papakit na kekatamu ing pinandit nung kapilan ya miatulan kamatayan i Jesus, a paganakan na kekatamu ing keyang sakripisyo para king sangkatauan. Reina de los Apostol, a gaganapan nang Sister Hoshumi Nakano, bilang representante ning Santa Cruz CPC at Saint Ignatius of Loyola Parish Choir. I Reina de los Apostol, representante ne ing Indung Birhen Maria, anting gabe da ring apostol nang Kristo. Lakwas na anyang magumpisa ya pa ing Santa Iglesia. Reina Sheba, a gaganapan nang Sister Jenny Rose T. Manalili, a representante ning Catholic Women's League at Knights of the Blessed Sacrament. Ing Reyna ning Sheba, kilala ya king keyang kabiasnan at king keyang pamaglakbe bang salubungan ne i Aring Solomon. Reina Esther, a gaganapan nang Sister Nicole Lingat, bilang representante ning Birhen Milagrosa at Villa Emilia CPC. Ya ing Reyna ning Biblia a katapangan at kasalpantayanan na, ya ing migligtas karing keyang memalen king kasiran. Reina Judith, a gaganapan nang Sister Ira Miel Y. Lagman, a representante ning Agnus Dei Charismatic Community at Villa Juanita CPC. Ya ing matapang a bayani ning Biblia a migligtas karing keyang memalen kapamilatan ning kasalpantayanan, kabiasnan, at katapangan. Veronica, a gaganapan nang Sister Meliza Tayag, bilang representante ning San Pascual CPC at Parish Catechetical Ministry. Ya ing mapaglunus a babai a pinulis king lupa nang Jesus king pamaglakbe na papunta king Kalbaryo. Tinggap ne ing larawan ning keyang banal a lupa king keyang tabing. Rosa Mystica, a gaganapan nang Sister Chloe Kylie S. Enriquez, bilang representante ning Lectors and Commentators at San Lorenzo Ruiz CPC. Mystical Rose, metung a masanting a titulu ning Nuan a Birhen Maria, a magsimbulu king keyang kalinisan, lugud, at kayapan. Reina Elena, a gaganapan nang Sister Cara Micaela Gonzalez, bilang representante ning Children of Mary Immaculate at Señora CPC. I Santa Elena, indu nang Emperador Constantino, ya ing tune babai a mekatuklas king tune nang krus ning Ginu tamung Jesucristo. Emperador Constantino, a gaganapan nang Brother Rosel Angelo Cayabyab. I Emperador Constantino a minye kalayan karing Kristiano at sinaup king pamikalat ning kasalpantayanan king mabilug a Imperyo Romano. E pu ing Santo Rosario. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ginu, umpisan yu pu rin ing labi ku. Anyu ke pu, Dios ku. Pedlan mu keng saupan. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pampatawad ding kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ding misterios king tula. Ing mumuna misterios, ing pamikatawa nang tau ning Dios Anak. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mu ing kasalanan mi, ligtas mu ke king api king impyerno. Yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu daretang mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santisimo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Birhen ning Fatima. Ipanalangin mu kami. Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mu kami. San Ignacio de Loyola. Ipanalangin mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamandalo ning Birhen Maria king pista nang Santa Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mu ing kasalanan mi, ligtas mu ke king api king impyerno. Yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu daretang mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santisimo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Birhen ning Fatima. Ipanalangin mu kami. Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mu kami. San Ignacio de Loyola. Ipanalangin mu kami. Katlung misteryo, ing pamibait nang Jesucristong Ginu tamu. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, Ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ing kasalanan mi, iligtas mu ke king api king impyerno. Yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu da retang mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santisimo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu. Birhen ning Fatima. Panalangin mu. Birhen ning Lourdes. Panalangin mu. San Ignacio de Loyola. Panalangin mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pangadaun nang Jesus king templo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ing kasalanan mi, ligtas mu ke king api king impyerno. Yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu daretang mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santisimo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Birhen ning Fatima. Ipanalangin mu kami. Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mu kami. San Ignacio de Loyola. Ipanalangin mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangalilin at pangayakit Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Metung a Bapu Reyna, parangal king kalinis-linisan a pusu ning Birhen Maria. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang pepalakuan a inak nang Eva. Ika ing pansuan ming malalam, daralung keng mga tatangis keni king karna ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, ibalikdan mu kami karing mata mung pamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga nang masampan ning atyan mu. O malugud, o pamakalulu, o Santa Maria Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santa Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Ginu tang Jesucristo. Panalangin. O Dios ming malugud, a pati ing bugtung mung Anak king bie na at kamatayan, pangasubli nang mebie, pekebutan mi pagkalam keka ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu pauli ning pamigaganaka mi karing misteryos ning kasantusan a Rosario ning Birhen Maria. Atuldan mi ing kalamnan datnan ming akamtan ing pangaku ra. King uli na mu ning Kristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu. Midaun taya pu ing misa ngeni para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Grace Santa Ana, Dr. Ruben Saliling and family, para king kaladua da ri Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuaño, Among Teodolfo Tantenco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Senior, Edwin, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Juanita, Segundina, Javier, at ding maldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting kagatpanapunan, ban kekatamu yang pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, kaniting pamamupus tamu king bulan ning Mayu, a makatagulaling king nuan a Indung Birhen, king kekatamung mal a ima, king sana delawan ne ing pinsan nang Elizabeth king Ebanghelyo, makanyan na katamu mu naman sanang bibisitan king mialiwa tang kabilian king bie, ban antabayanan anting metung a ima, tairan na katamu papunta king keyang anak a pakamalan king Ginu. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding kekatang kasalanan. Ika ing babie tagumpe, uli na ning upaya mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing minye tula kang Juan Bautista, inyang atyu pa king atyan nang indu na, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing pepahayag king kanuanan kang Maria, babo ring sablang babai, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O alang anggang Ibpa, inagyag me ing Birhen Maria, ing indu na ning kekang Anak, ban dalawan ne i Elizabeth, saupan king keyang pamangailangan. Papanatilian mu ke sanang makabuklat king dapat na ning kekatang Espiritu, at kambe nang Maria, purian da ka mangga man kapilan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Zefania. Dalit kang masikan, O Sion, ulisak ka, O Israel, king mabilug mung pusu magsaya ka, O Jerusalem. Tiknang na ning Ginu ing kekang pamagdusa, leko na na la sablang kekang kasalang. Ing Ginu, ing Ari ning Israel, atyu keka. Ala nang sangkan ngeni ban tumakut ka. Ing panaun daratang nung kapilan da sabian king Jerusalem, E ka tatakut, siudad ning Sion, e mu paintulut ing mangalambut la ring kekang gamat. Ing Ginung kekang Dios atyu keka, dinan na kang tagumpe uli ning upaya na. Manakit yang tula keka ing Ginu, at king lugud na, ibayu na ing bie mu. Dalit ya at tumula keka. Masaya ya anti ring taung magpiesta. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit a pakibat, manuknangan ya busal yu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Manuknangan ya busal yu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Ing Dios ya ing talapagligtas ku, ya ing kakung panaligan, at ala na kung pitakutan pa. Dirinan na kung upaya at sikanan, ya ing kanakung kaligtasan. Nung makananung makaibie tula ing danum king mau, makanyan lang tumula ring memalen ning Dios potang liligtas na la. Manuknangan ya busal yu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. King aldo ita kekang idalit, pasalamat kayu king Ginu, maus kayu king keyang lagyu. Ibalita yu karing sablang bansa ing depat na. Ipamalita yu, ban miparangalan yang lagyu na. Manuknangan ya busal yu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Dalit kayu king Ginu, uli ning mangayap a depat na. Pabustan yung iting balita miras karing sablang bansa. Pabustan ya ing balang metung king Sion, kulisak ya at dalit, uling marangal ya ing banal nang Dios ning Israel, at manuknangan ya busal ding keyang memalen. Manuknangan ya busal yu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Talakad ta pu bang parangalan ya ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Nuan ka, O Birhen Maria, uling panwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. E melambat, ginayak ya i Maria at marapal yang minta king metung a balen king kabundukan ning Judea. Minta ya king balen nang Zacarias at dininan neng mayap a oras i Elizabeth. Inyang dimdam nang Elizabeth ing pamagmananu nang Maria, ginalo ya ing anak king atyan na. At i Elizabeth, kitmuan king Banal a Espiritu, migsalita yang masikan, ngana, "Mapalad ka karing sablang babai, at mapalad ya naman ing anak a mibait keka. Makananu kung ampengaytuliran ing dalawan na ku ning ima ning kanakung Ginu? Uling kabud dimdam ku ing kekang pamagmananu, ginalo ya ing anak king atyan ku king tula. Mapalad ka uling paniwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu." Nganang Maria, "Ing pusu ku pupurian ne ing Ginu. Magsaya ya ing kaladua ku uli na ning Dios a kakung Talapagligtas, uling e na ku kelingwan, a kung maluka nang alipan. Manibat ngeni ausan da kung mapalad ding sablang tau, pauli ning mikakaragul a bage depatan na kanaku ning mayupayang Dios. Banal ing lagyu na. Kalulunusan na la ring makitakut keya karing sablang mituki-tuking lahi. Inatyat ne ing mayupaya nang takde, at simbulat do ring mangatas a lub ketang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak no ring ari ibat king karelang tronu at ding atyu king kababan, ilang tinas na. Pepakabsian na la ring danupan karing mangayap a bage at pepalakwan na lang alang darala ring mabandi. Tiparan na ing pengaku na karing pipumpunan tamu at dinatang ya ban ing saupan ning Israel a balen na. Pepakita na ning pakalulu i Abraham ampon ding sablang lahi na." At inabayan neng Maria i Elizabeth kilub ning 3 bulan. Kaybat na nita, minuli ne. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun karening mangalagu tamung sagala, ne pu. Good afternoon. Awa. Kaluguran kung kapatad, pupupusan taya pin pu ngening bulan na ning Mayu, ing debosyun king Indung Birhen, Flores de Mayo nga tamu. Pero metung mu naman pu kareng kekatamung gagampanan, yapin ing pamagrosaryo king Birhen at pamidaun bulaklak aldo-aldo. Keta pu kekami, agyang kareng pilabasan kung parokya, implement ke pu itang amanuan dang block rosary. Itang ing Birhen Maria, dalawan na la ding balang bale, ne pu. Uling mapupus ya pin kening kafiesta ning pamandalo ning Birhen. E ku pu balu nung ating mekapag-block rosary keni kareng kekatamung pastulan kareng sasakupan na ning parokya. Pero potang anak ka, ana pu kanyaman ing block rosary, e ne pu. Karin pu king pibatan kung parokya, potang dug ning Mayu, gat ku sabian kareng coordinators, timbangan da kayu, ngaku. Bakit? Uling kaybat ning block rosary, siguradung mengataba na, ne pu. Uling atin lang ating papakan deng aliwa. Potang atyu na ka king block rosary, makasiklod ka pa mu, lawan-lawan mu na. Tsaka na ka daragul a yarung. Nanu ing babau? Babaung pansit, ngana. E, masuelu ka kanta, ne pu. Babaung sopas, ngana, e, Diyos ko. Potang kay babaung spaghetti, aro, manyaman ya pu yan, uling kaybat na ning pamangadi, atin kang manyaman a merienda. Aro, pero sungamu mu, kalub mu pa keng bale, ikit mu ne ketang lamesa, itang tukung ning biskwit. Ay, Ginu ko. Yapi na ita. Tsaka na ka mu mag-juice kanita. Yapi na kanu ita. Medyu malungkut kang bagya. Nya potang biklat da nitang tukung, saglulu kayu, samsaman ketang wafer. Uling atlu la pirasu reta. Kaluguran kung kapatad, o yan ing pamagdebosyun tamu. At bilang anak neng kai, Daratang ing kamulangan, ngaku pin kekayu, balu na nga kwentu ku ne kekayu ini. Tapung potang mainip na ka, te ta pa mangan, te ta pa mangan, nga mu ne pu. Kayna nya pa pikate-kate ing manungge, nang sabian na detang litanya ning Birhen Maria, Diyos ko, mialiwa la nang pakibat tamu. Yanasa, nga mu ne. Yanasa. Oneng mebusit ke keng yanasa, yana yang kekang sasabian. Bandang tauli pakibat mi, ya naman, nga me. Ya naman. Mekandut ke kareng matua, e pu. Anak ing kasakit a kasakit. Uling, balaku ya naman, ampong yanasa, parehu ya mu. Ngen pala yanasa, amen, e pu. Kaluguran kung kapatad, potang miras la pa ketang mialiwang nanu ini, deng mialiwa pung tagkaybat na litanya, ngaku pin kekayu, neng kai atin ke pang kamulangan, ikeng mibabarkada, mikakaluguran, atin keng pakibat a liwa, e tatahimik, uling mangakandut kami. Tore nang Babel, menakbag ne, ngara. Bale gintu, mengalawang ne, ngara. Pasbul ning banua, mikandadu ya, ngara. Mialiwa pung kamulangan, pero it's a very beautiful practice kekatamung Pilipino, ne pu. Bakit? Kasi panamdaman tamu na king balang pibale-bale, dinalu ya ing Birhen. Balu taya ngan pu ini, dat pangadyan taya ing panalangin king Birhen, Bapu Maria, mitmu ka king grasya. At iti paninap tamu, king itamu man balang dalawan na ning Nuan a Birhen, mikatmuan king grasya na, midinan ketang grasyang daralan na. Lawen ye pu i Elizabeth keng Ebanghelyo, ne pu. Detang ane ning Indung Birhen, nung e ku magkamali, kening puntung a ini, atlu neng bulan, di ba, March, Annunciation, April, May. Actually, atwa ya pa pung halus kapitna, ne pu, ing kayang daralan keng atyan na. Pero i Elizabeth, kanam na na, ne pu. Nya pin kening Ebanghelyo, akit tamu na kabud dimdam na ing pamagmananu nang Maria, pati kanu ing anak king atyan na. Aliwa ing atyan ku, ilalon yu, ne pu. King atyan na, ginalo at linuksu king tula, uli na ning pamandalo na ning Indung Birhen. Siyempre, kayabe ne ing anak a atyu king sepupunan na. Migdala yang grasya kang Elizabeth. Lakwas na ketang kabilyan na, kening kanam na na, matua ya, kaybat ing asawa na, matua ya naman, mepipi ya pa, ne pu. Atyu king kabilyan at mu king kasakit a kasakit. Pero atyu yang Indung Birhen. Panumanu ya, magbakasyon, ali, ba ne pung antabayanan ining pinsan nang magkakasakit. Angga king mekapanganak ya, ngana kening tauli ning Ebanghelyo, at inabaya neng Maria i Elizabeth kilub ning atlung bulan. Ketang umpisa ning Ebanghelyo, nyang kanam na nang Elizabeth, ngana. 6 plus 3 is? Pilan yang bulan keng sepupunan? Poting kanak, karakal lambat na na. E pa bisa. Pero kasyam, manganak na ka, manganak ning metung a babai. Anya, lawen me, inantabayanan ne angga ketang pamanganak na ning pinsan na, anggang akabyusan na itang mabayat nang kabilyan. Kaluguran kung kapatad, o ining kekatamung pasalamatan king Nuan a Birhen Maria, dinalo ne ing Elizabeth, alang patan at dadalawan na katamu pa murin kambe na ning anak na. Ban paluksu tamu king tula, king miyayaliwang kapalyarian king bie tamu, ing Indung Birhen, ya ing mamantabe kekatamu. Aganaka ku pu inyang atyu ku seminaryo, potang alimbawa masakit na ku, ay Diyos ko, sung dinalo ne ima ku, masalese na ku, ne pu. Potang malungkut ka, potang atin kang problema king seminaryo kanita, datangan na kung ima, atyu pa murin ing problema, atyu pa murin ing kasakitan, pero balamu maging mayan ing sabla. O yan ing dapat na ning Indung Birhen kekatamu. Dadalawan na katamu, maybe not physically, pero abayan na katamu king lungkut tamu. Abayan na katamu king tagumpe tamu. Abayan na katamu king kayalan tamu. Abayan na katamu mu naman potang sagana ing bie tamu. Abaya na katamu king lungkut tamu. Abaya na katamu naman king tula ning bie. O yan ing depat na ning Birhen at kekatamung panamdaman. Insi pu, e naman lingad kekayu, ala ne rugu i ima ku, ne pu. Ngeni, lakwas kung balamu mipalapit king Nuan a Birhen, uling kaybat kung sinumbung kang ma, agad ku neng lawen ing Birhen, balamu ya na talagang ima ku ngeni. Luguran kung kapatad, ya ing mantabe kekatamu ban lakwas tang mipalapit keng Apung Ginu. E ku pu balu nung atatandanan yu pa, pabanua na ing milabas, atin pung dintang kekayu keti. Bayang mangulu. Atin dintang kekayu keti, ing paring mataba, ne pu, dintang ya keni king parokya, nya pin pu ngeni is my first year anniversary. Deng aliwa balu ra, mung happy anniversary. Deng aliwa la, ala nang balu. Pero, pabanua yu na kung pibabatan, ne pu. King tula at king saya. At ngaku pin, pabanua na ku, akabyusan ku ne ing parokya nang Apung Nasyu, ngaku. Kasi pu kareng egana-ganang parokyang pintalan ku, metung pu kareng pekamasakit at maragul, mapagal a mapagal, yapin pu ing Christ the King Parish, Pulung Kakutud. Karin pu su sinabi kung ing parokya ngeni, ngaku, makibat la pu reng parokyanos, makamate yang pari, ngara. Ne? Keni pu manibaug, ali ya, ali ya. Keni manibaug, ing parokya ngeni, double dead ya ing pari. Makanyan ya pu kabayat, ne pu. Biruan yu pung sung ning kai, kalupa nandin, ampo napun, uling migbakasyun ku pin pu anyang tauling weekend, mitambak la reng obra ku, ne pu. Sung tinipa ku, e na ku pu mipanik. Manik na ku mu para maugtu. Alas 2, tipa na ka na naman. Manik na ka pasibayu para magmerienda anggang panapun. And take note, ang merienda, alas 6 na ne ning bengi. Makanyan ya kabayat, ne pu. Kasi karin Pulung Kakutud, gampang mapagal, atin kung assistant. Keni pu, yaku ngan. Bala ra siguru ing katawan na ini, agyu na ngan, ne pu. Kaluguran kung kapatad, mengari mu ing pari. Misan miyabe-yabe kami ri Apung Dani, Apung Gab, sabi ra, kabilis ing panaun. Balamu mamisita ka mu kareng parokya. Perhaps, so ini pu ing amanwa na naman. Mekapabanua na ku, lima nang banua ing pamibata-bata yu kanaku, ne pu. Atin ku pang limang banua. Pero, saglit, mayari ita. And then you realize, balamu dinalo ka mu, memisita ka mu. Pero sana ing panalangin ku at sana pangadi yu mu naman kanaku, yapin itang kalupa ning pamandalo ning Indung Birhen, mitmu ya king grasya, didinan na katang grasya. Sana ing pamandalo ning paring mataba, yang makananu, penamdaman tamu ing grasya na ning Apung Ginu. Sana e disgrasya, ne pu, pota disgrasya ing daralan na. Kaluguran kung kapatad, ngening pagmasusyan taya ing Indung Birhen, parangalan taya, karing korona, karening mulaklak, king pamakiwangis karela, king kapamilatan da rening sagala, itamu ngan, mikatmuan tamu king grasya ning Nuan a Birhen, bang kanita, itamu naman, idake tamu ing grasyang iti karing aliwa. Amen. Kapatad, kapamilatan ning masikanan a pamamilatan ning Nuan a Birhen Maria a mibait king Ari ning banua at yatu, manalangin ta king Dios para king sabla tang pamangailangan at ding pamangailangan ning mabilug a yatu. Ngatamu ngan pung manalangin, kapamilatan ding panalangin nang Indu mu, Ginu, saupan mu kami. Kapamilatan ding panalangin nang Indu mu, Ginu, saupan mu kami. Para king kabilugan na Santa Iglesia, isane na sa ing kapakumbaban nang Maria, ing Indu at uliran, ipanalangin ta king Ginu. Kapamilatan ding panalangin nang Indu mu, Ginu, saupan mu kami. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, ing Reyna ning Kapayapan, saupan no sanang mitatag king pamitatambayan at kaunlaran para karing karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Kapamilatan ding panalangin nang Indu mu, Ginu, saupan mu kami. Para karing sablang daralan kasakitan, ing talapamatula karing malungkut, pabustan no sanang panandaman da ing atin lang Indu karing banua, ipanalangin ta king Ginu. Kapamilatan ding panalangin nang Indu mu, Ginu, saupan mu kami. Para kekatang ngan, ing Indu ning Dios, saupan na kata sanang lalung makiwangis king keyang Anak, kapamilatan ning kasalpantayanan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Kapamilatan ding panalangin nang Indu mu, Ginu, saupan mu kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, kapamilatan ning upaya ning kekang Espiritu ding mamaus king mitmung kapanaligan king Nuan a Virgen Maria, ing Indu nang Jesus a kabubugtungan mung Anak, at Indu mi mu naman, takman da sana ing makaindu mung saup. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, papagbanalan me sa at gawang karapat-dapat matanggap ining kekaming sakripisyu, antimo nung makananu mung tinggap ing lugud nang Maria, ing indu nang Jesucristong kekang Anak, a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, at purian pauli ning kekang kalam, kabang pibubulayan mi la ring kekang banal king ligaya. King pamagmasusi mi king kapigaganakan king nuan a Virgen Maria, makapasubali ming tula ing ikablas mi ya ing dalit nang kapasalamatan. E mu nanung kapagmulalan ning depatan mu mabilug a yatu, ding sablang likas lahi tikman da ing degulan ning kekang lugud. Inyang belikdan me i Maria, ing mapakumbaba mung talasuyu, iningat meng maging indu nang Jesucristo, a kekang Anak at Ginu mi, ing talapagligtas ning meto katawan. Kapamilatan na ring anghel karin banua yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu mangga man king alang angga. Misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit, at ngami ngan pupuri. Banal, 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 banal a Ginu, Dios na ring upaya, banua't yatu mitmu la king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana king kakatas-katasan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamaylasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at dinwang ne karing disipulu na, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, at mangan ko kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo datang ya pa, i Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo datang ya pa, king dagdag panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu ban miganap ya sa king lugud. Kambe nang Leo ing Papa mi, Florentino ing Arsobispo mi, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu idala mu la ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaba ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud a Ibpa king panalangin tiru ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampo ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka mu rin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. With you, with you, peace with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa misan-san angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, bustan mung purian na ka ning Santa Iglesia, pauli ning mangaragul a bage depatan mu king kekang balayan. Parati mi sanang akilalang mitmung tula ing presensya nang Kristo king Eukaristiyang pagmasusyan mi, antimo nung makananung i Juan Bautista, ketula ning presensya na ning kekaming Talapagligtas, a atyu pa king sepupunan nang Maria. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni, kekatamu yang gampanan ing ritu ning pamamutung korona king Nuan a Birhen Maria. Pakamalan kung kapatad, ing larawan ning Nuan a Birhen Maria, papawagan na ampon papakit na ing kasalpantayanan king Ginung Dios tamu. Paganakan na niting lugud ning Dios karing keyang memalen, at ding e abilang-bilang a mala a pigkalub na king kelambatan ning panaun. King kapamilatan ning Nuan a Birhen Maria, mananu na sanang sikan ampon mas lumalam ing kasuyuan ampon kasalpantayanan tamu king Dios. Ing kasaupan tamu atyu king lagyu ning Ginu. A mengawa king banua ampon king labuad. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, parangalan da ka pauli ning sablang depat mu. Parangalan da ka uling pinili me i Maria, metung a ibat king lahi ning tau, ban maging indu ning Anak mung i Jesus, a kekaming Talapagligtas. Bendisyunan mu sana deting korona ning kekang alipan i Maria, a parangalan mi lalam nang bansag indu at reyna mi. Nung makananu yang minantabe king Anak nang i Jesus, makanyan na sanang antabayanan ing balang metung kekami, at ing kekang kapulungan keti king parokya nang San Ignacio ning Loyola, busal ning tula, lungkut, kasakitan, ampon ligaya, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni gampanan tamu ing pamangorona king larawan ning Nuan a Birhen Maria. Siklaud tamu pu. Dapot ning pamagtagulaling king kalinis-linisan nang pusu ning Indung Birhen Maria, lalam na ning kayampunan mu, magsakdal kaming magsantung, o kalinis-linisan a Indu ning Dios. Kabang tutunggen mi la deting amanu niting dalit a ginamit na king pamanalangin ning banal a kapulungan kekaba ning dakal a siglu, akakit mi la ding sarili mi ngeni arapan mu. O kalinis-linisan a Indu mi, ikaming bibilug king katawan nang Kristo a atyu king bansa mi. Tutunggen mi la ring amanu niting dapat ning pamagtagulaling ampong pamanibala, nu mi la titipunan bayu king sabla ding kapanayan ampong kaligaligan ding sablang Pilipinu kaniting pinandit ning istorya mi. O Indu ning memalen mi, katutula mi ya ing bansag mu, Pueblo Amante de Maria, balayan malugud kang Maria. Balu mu la ring sablang kasakitan mi, ampon ding kapanayan mi. Pauli ning metung kang Indu, panamdaman mu ing pamagkapilit ming mamili, pilatan ning mayap ampong marok, pilatan ning sala ampong dalumdum, a lilingasngas king yatu, king kasalukuyan a panaun. Indu ning bansa mi, tanggapan mu ing daralung mi king masikan a agyag ning Banal a Espiritu. Ikami na mismu ing lalapit king pusu mu. Kaulan mu la kambe ning lugud ning metung a Indu ampong talasuyu ning Ginu, ding memalen mi ampong bansa mi. Ngeni, ipanibala ampong tatagulaling mi keka. Tutu kaming migaganaka para king paintungulan mi keti king yatu, ampong king alang angga ring balang metung kekami, ampong karing sablang memalen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magsantung, o kalinis-linisan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Ngeni pu, gampanan tamu ing pamagdaun sampaga king arapan ning Nuan a Indung Birhen Maria. iti na aming mayap a dasal. Iatid mu kami sa langit nang Amang mapagmahal. Awit-awit ng Ave Maria, sa anak mong si Jesus, buhay namin ay iaalay. Ang rosaryo mong hawak namin ay awit-awit ng Ave Maria. Musmus na ng diwang banal, dinggin ang aming mayap na dasal. Iatid mu kami sa langit nang Amang mapagmahal. Manalangin tamu. O mayupaya at alang anggang Dios, misadya king katawan ampon kaladuan ning maligayang Birhen Maria, ban maging karapat-dapat at pakasautan ning kekang Anak, king pamakiagum kambe ning Banal a Espiritu, pagkalam mu kabang pagsarian mi ya ing kapigaganakan keya, ikabus mu kami sana king kasalukuyan a dewakan at alang anggang kamatayan, pauli ning keyang pamamilatan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Salve Regina. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a gatpanapun pu, palakpakan taya ing Nuan a Birhen Maria. Nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ing aking espiritu sa aking Tagapagligtas, sapagkat tinignan niya kababaan ng kanyang alipin. Mapalad ang pangalan ko sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking Tagapagligtas. Lukluk ta pa pu. Ngeni pu, metung karing kalam ning Nuan a Virgen Maria, anyang Vigilia de Espigas, penimunan da pu reng kekatamung adorador, at pu reng EMHC, mekalikum tamu pung abias at tepatan tamu pu karing gamit para karing kekatamu pung sese nang Apung Nasyu. Yapin pu reng pamilyang magkapilitan tamung saupan, at king abut na ning agyu tamu, ne pu. Na ngeni pu, deng balang CPC, lumapit la, kambe ra ring kekatamung adopted families o reng sese nang Apung Nasyu, para pu keng ditak regalo. Mayap a gatpanapun pu. Ngeni pu, ausan tala pu deng beneficiaries na pu ning kekatamung pamye ngening kagapanapunan. So, mumuna pung dili, ing pung Doña Adela, kayantabe pu ring karelang CPC officers, Brother Roger Tapang pu, ing Vice Coordinator, Sister Rita Bundalian, ngeni pu. So, reng pung mumunang beneficiaries or adopted families, reng pung families nang Sister Lolita Isip and Brother Jerry Tamayo. Tutuki pu ing keng Santo Niño, Sister Edelina Castillo and Bernabe Celerio. Ing pung king Santo Niño. Okay pu, tutuki pu ing keng Villa Juanita, Sister Regine Malyari and Brother Joel Mandap. Reng pung king Villa Juanita. Okay pu, magsadya no pu reng keng Santa Cruz, Brother Carlos Sica, at pu pamilya nang Jackie Lucidoy. Kasunod na pu reng San Antonio, Aida, pamilya nang Aida Valencia and Darnie Caballero. Next pu reng Villawan, reng Santo Niño pu, Sister Edelina Castillo and Bernabe Celerio. Pasibayu pu reng keng San Antonio, Aida, pamilya nang Aida Valencia and Darnie Caballero. Pasibayu pu reng keng Villa Juanita. Tutuki pu reng San Lorenzo Ruiz, Fiesta Community 2, pamilya nang Ira May Liberato and Anne Marie Lucis. Kayari da pu magsadya no pu reng keng Villa Emilia, pamilya nang Sister Miriam Ronquillo and Darin Briones. Kasunod pu, reng keng Kalsadang Bayu, pamilya nang Marilu Yumol and Rachel Capili. Villa Emilia pu. Villa Emilia pa pu. Kalsadang Bayu pu. Katuki pu ing keng Birhen Milagrosa, Sister Elizabeth de la Cruz and Brother Christopher Vega. Ing kasunod pu ing keng San Pascual, Brad Donata Simbulan and Michael Villena. Michael. Magsadya no pu reng keng Manibaug, Pasig, Victoria Tileño and Eileen Duman. Kasunod pu reng keng San Pedro Calungsod, Fiesta Community 1, Resty Herrera and Josefina Banaynal. Tutuki pu ing Padre Pio, Asmin Halili and Roman Tibe. Katuki pu ing Manibaug Paralaya, Sister Gloria Pineda. Tauli pu reng keng Señoras, Nenita Antigo and Roger Alvarado. Katauli pu reng keng Señora, ampo pu pala reng keng Manwali. Atyu la pu reng keng Manwali. Agli pu kareng Manwali, sandali lang po. Okay pu, dakal a dakal pung salamat. Deta pung e menikwa, makipag-coordinate na la mu pu after. Deta pung kulang pa. Ay, pung Santo Niño. Villa Juanita pu. Opu, dakal a dakal pung salamat.